Dragi Judići, se htju vas lepo pozdraviti. Proleji ću, čo sam napisala valižicu besed. Kad parťuje navjaj, va valižicu spravim 2-3 pera lumbera, grančicu uliki, beli kamečić z mora, a svilnin fjočiću zamotan besedi. Krajske besedi, kakovih nigdere drugde na svete ni. Ne moru se kupit va shopping centru ni na place. Ne moru se naći podmerajuć va tujin more. Ne moru se krasit po tunjim suncem. One samo ovde, va kraje živeju. Va srce se nose i svako toliko svjočića pošpijaju, namignu i korajadaju. Kada je teško, domaći progovoriš. Pak se va detinstvo vrneš, kako da nonići naslišaš. S domaćom besedom sve se lagje čini. Žalost se razvedri, veselje zgusne, srce kreja dobije. Kada se rodiš, svu sreću ovega sveta ti požele. Kada pod cimpresi partiš, va rodnu grudu sprave. Se mejtin je život s besedami, lepemi, grdemi, teplemi, superbemi, ljubavnemi. Ima lastiveh, smešneh, žalostneh. Teple te besedi kada bura veli vali meša. Na smeh te tiraju kada naslišaš dečicu ka se igraju. Kada stare kartolini gledaš, same od sebe i one pozabljene besedi oživeju. Tu smo, potiho šapiću. I kada onako po domaću zabeštemljaš, ma ni to neć grdega, to samo dušu pejaš na špaš. Ja intanto svoju valižicu vaveki sobu nosim. Ju oprem, podišim i glavu dignem. Neka se zna ki sam, čas sam i otkuda sam. Otamo sam, kada se govori ča.